Jottoni Khakaham Tei 2023 Engraji Bisi Kwtalni Hasteni Jotto Lukurokno Khajani Baiplaya Hamzakma Tei Hambai Yaphar Kha confident 2023 Tiprasa Bubagrani Nakolmabai Tiprasa Hasteo phaithwng Bubagra Jotto Tiprasa Hasteni Lukurokno bagino samongkhainai samaitang tongjak boni bagino ang tewaisa haino paithago hambai lohore 23 Tiprasa phaithwng hambai फाइनाल बिसि kwtal 2023 Jottoni hambai Yaphar Kha Yaphar o bisi kwtal chini Tiprasa rokni bagui kwthalai mani phanna teibo kwrak khe tobui phailangthwng teibo chini manthai rok manani bagui chingno thansa khailangthwng o asamung khlaiui nonrokno hamjakma Yaphar o bisi kwtal o Tiprasa is coming chini bubagra Jottoni bagui phaithwng Tiprasa ni lukurokno hamkrai tobunani bagui tabokni 2023 chini bubagrani phanno kwrak khaibedi hambai Puilao Jottono Busiktani Chibai aka hambai janao. I wish you Happy New Year to all my friends, my brothers and sisters, my family, my relatives, and especially thanks to our Bubagra. May God bless you all with happiness, success and prosperity. Tiprasa is coming, Bubagra for all. Thank you, Hambai Jottoni Klumbaika. Klumbaika, Jotto Hasteni Lukurokno, Phainai Engraji Bisi Kwtal, Jottoni bagai Khakaham Tei tongthok tei phainai tei Bisi 2022 no जों नायरेगे रहरलायनाय आजागानो सिनि जरा हामिया थाया तंमरक बबाय बाक्सा थांगै kaham tei phaithwng rajyoba sini bagui नैनाय Jotto Hasteni Lukurokno kaham tei tongthok wngthwng o new year hnैनाय आं wish khlaio tei Bisi Kwtalni hambai tei chebai Yaphar Jottono thanchama tongnai Bubagra for all. Tiprasa is coming, Bubagra long live. Jottoni phainai Engraji Bisi Kwtalni Khakaham Tei hamjama kuplung tei ching bwskangni je chini bubagrani paithwngni jawab kwplaina bagui ching Jotto Tiprasa rok tiyarma tongnai Jotto khabaksa tongnai thanchama tongnai o Engraji Bisi Kwtalni bisidi ching teibo ching message rwnai ching teibo khaktal khlai ching teibo chini dofar mane kwrak khlai thumjagui chini jawab kwplaina bagui Bubagra is for all. Tiprasa is coming. Khulumbaikha Jottono nai tongnai Jotto Tiprasa rok Tiprasa hani Jotto chini Tiprasa rokno tini जों tini abo ma phaimani karon wngkha chini 2022 thaing tongo ebong phainai 2023 happy Engraji Noborsho ba New Year phai tongo ebong thangnai bosorni Jotto hamya jamiyano Jotto khibigui ebong जों Jotto অনেক কিছু আলোচনা সমালোচনা খাইনাই রং যত পাওবাই ফাইনাইও जों kwtal বছর বা 2023 ni হ্যাপি নিউ ইয়ার এবং নতুন অব হিসাবে जों যতবাই কাহাম খাই তংনানি বাগৈ যতনি থানিও Tiprasa রানের কবগো এবং যত চিনি পাতিনি থেকে শুরু করে চিনি বুবাগ্রা ব কাহাম করংখাই সুস্থ শরীর বাই ফাইনাইও চিনি লাস্ট 5 no जों কাহাম খাই চিনি 5 no সাকসেস খাইমাতো অবনি বাগৈ আং যতনো হামবাই Yaphar এবং Bubagra ayulok. Tiprasa is coming, Bubagra for.